Hobor Changmaro, June major 17 tarik, Gondatuisa, Gondasora. Gondasora bamor Ramnogor bajarottun duri Gunoban para jebar pottan digol balok din duri bojong am ejok ejok sudur budur onai egore ada udu guribar bonei guri age. Jar harone ei pottanodi ujuni lamoni guri ada melokkuni se somare gari saliye, bike saliye, nana hittedi nanan jonor balokkani deddiri ba jagulugor songmomi guri padon ei pottondi adiye ujuni lamoni guriye manei lokkuni. Ei pottan aguri sorkar elode oktot CPIM bam amolot pitpot onar jereyo ejo nuo sorkar ejana 4 bojor oi jalloi, hinduk ejo song pottan pitpot do obar hono huccho boro nei. Ugudo guri icholingor concrete-tun ujudo jenei madi jor dili mane pekpekki onei tai sei pottan. Munu Boktopara, Jibkortapara moddhendi je pottan siyot ikko culvert age, je culvert-to egore banga sanga guri puri age. Sidugor adamme paralle lokkunor dem olode ei podondi gej gejje atto noan adamor mani lokkuni bajarottun duri ijeb gurile nanattan ubije adalode jebar oleyo ei podondi oi ujuni lamoni goron. Aro atto noan adamor mani lokkuni bejbak jum he he jum guri guri jingani gongadon. Sittei jumottun je phol pagor, dan ton pat phole siyeni bajarot anibar oleyo ei podondi oi ani pan. Hintu pottan endokken doja onai tarar okto mujim gari no panai, ba gari geleyo 10 tenga jagat 20 tenga, 20 tenga jagat 40 tenga, 50 tenga jagat 100 tenga bej bej gurine bara di padon. Adammegunor aro ekkan dem olode, ubijot janebar jereyo hono ro sobdo nei, hono patta pochon no don ubijot ham guriyeguni. Adammeguni ponchayedot pochon ligine dem gocchon, se jereyo hono ham dega no jar. Tara aro hodon nitto je hojagani lage gorot, se loge it horoli cement bajarottun gari loi anibar oleyo se banga honga culvert-to obosta bojong onai. Gari saliyoni se culvert-todi jedak doran, haron hitte ole hokke hi oi doja ette jane sune no eje. Senotte tara sorkaro idu hujuli gocchon je Ramnogor bajarottun duri Gunoban para jebar pottan age, siyan jedok pare jadi madi hiji hicche guri banei dibatte hujuli gocchon sorkaro idu. Changmaro channel-or toppettun aro ekkep ju ju a otaliye patturu turu. Kalajarittun ar amar Indrojapara iyen up down gotte pottan je banga jora oi jeyegoi, iyeni gari gora loi amar osubide, onek osubide oi jeyegoi ikkini. Te amar hi bebosta gorana obo? Iyeno bebosta ekkena somporko iyeni bebosta guri dile amar.